Pasakit na ang pigsasapar kan mga residente na nakaistar sa Hiraya Manawari, Purok 3, Barangay San Vicente, Tabaco City. Ini ang ipinaabot sa Local News TV kan mga apektadong pamilya na nagsasapar ning maabot sa 6 na bulan na daing kuryente. Apwere kay ni uso ang harabasan pati solar light dinadali kan mga kawatan. Wala na po sir, warang kuryente kami digde. Tapos, ngunyan, ang gusto mi lamang makuryente kami digdi dahil maniklumon digdi isaro. Gusto mi digdi so, igwaki, maliwanag bagata. Hiling nga sir, mga magayon man ang harong me. Diklum ang aniyo. Kaya yun lamang po ang agad mi digdi. Sana po, matakudan lamang kami ng kuryente ta. Ang init. Mainiton ako nga ni. Sige man ang tago-tago ko pag mainit na. Diyan ako nagaano sa kataning ko. Ayun po. May gusto lang akong araman. Uso digdi ang harabasan. Iyo po yung Ay, iyo talaga po. po. Sa uragan, imuyan ko tang itaram. Iyo po. Iyo, muyami talaga tabi sa digdi magkaiwa ki kuryente. Para Para mahiling mahiling na po basan, ang para mahiling mi yan. Takong iyon sa andiklom digde. Di kami nakakaprepara kung ano-ano. Para ba nga naghali ngaya kami kung nagsain. Basta na sana may istorya na ngaya. Huto ngayon si Pulano ngayon, luminag ngayon sa harong may. Gusto mi man po magka-gawa na kami ki ilaw digdita. Arab ka para sa kuya. May nagagamit pa ako sa asma. Dahil man po ako nagagamit. Oo, nebulizer po. Gusto ko naman po magkaigwa kay ngani. Liluya ako. Ako po, September pa lang ako digdi, 4 na bulan pa lang ako. Gusto ko naman ko makuryentahan ta. Kung minsan baga ang panahon daing init, sa mga solar may maluyaw ng mga laad, arugan nagaamay ako pagibong empanada. Day akong ilaw. Importante man talagang ilaw. Kaya maski lamang kung pwedeng anuhan kang dit pa igwa pa man po na digding may kuryente kaya lang bilang lang. Gusto ko naman talaga po mailawan digdi. Nakadmi lang po sa ali ko na sana dahil naman lamang po tabi para halo yun ang samuya digding kamugtakan. Ta nagtitios po kami kan diklom. Init. Iyo po. Sa ibong nalado, ipinaapod naman kang Sangguniang Bayan kan Tabaco City ang alay managements para questionon kung nata haloy asindai nakakabita ning kuryente ang mga residente sa Hiraya Manawari, Purok 3, Barangay San Vicente, Tabaco City. Ito, sinabi naman ni Mr. Alimar B. Budino, Area Metering Officer District ng Aleco, na posibleng ngunya na bulan, presenteng taon, posibleng may taon naman ninda ang linya ng serbisyo ng kuryente sa mga barangay na mga apektado. Gabos na medyos para at least matakodan na gabos ko. Doro-diretso man po ang samuyang pagtrabaho duman. Sabi ko nga ni po, kang binuhay miso sarong area duman sa phase 2, naikabit mi man tolo so mga metro na available na. Pero dahil mi po ito mabibiyo gabos kasi takol po talaga. May mga bagong naka-occupy na duman po na naka-process pa. So, nakaproseso man po ang mga papel nila sa Aleco po. Sa ngunyan po, kung ang ang diretso kang samuyang pagtrabaho duman is duro-diretso by batch, kayang-kaya tapo may tugunan ito. Atugang direktamente hari po digdi sa Purok 3, Hiraya Manawari, Barangay San Vicente, Tabaco City. Para sa Local News TV, Vic Barameda, maray napon. Local News TV.